Ja sam Goran Perožić, čitan od Kalčić Anton Tončića, zbirki Dogodovština, treći dio, se niži. V oveh preko 80 let življenja puno se čudnih stvari dogaja. Jedna od teh je da su mi moje brageše počele biti preduge. Neč takovega se dogaja i s tomanjami, rukavi predugi, kolet preširok. Žalostno je vasen ten, če se vasoj toj robe niš ni promenilo, nego se i promenilo pulmane, až sam z ovemi leti počel biti vse manji i tanji. Neki pak moji godišnjaci mi se žale da su pol njih još veće poteškoće, až da pored predugeh nogavic i rukavi, kek se more skratit, se brageše i stomanje su njim preuske i da se tu niš ne more pomoći, nego bit odputjen ili z neken vezitjen, al špagitjen pritegnut. Pul je ne takove jadikovki, kako se čovek zleti se više snižuje, jedan je rekal da briža no niki dožive vela leta, až da će pri takom iti da te ga zakopat va škatule od postol.